Gyda'n gilydd rydym yn adeiladu canolbarth a gorllewin Cymru garedig ac iach. Mae wedi bod yn flwyddyn rhyfeddol arall, gyda her aruthrol i'r gig ymateb i Covid-19 a darparu gofal. Mae aberthau personol wedi gwneud i gadw'n hunain, ein hanwyliad a'n cymunedau'n ddiogel. Rydyn ni nawr ar ein taith i wella, gan ddod â disg newydd i'r heriau sydd o'n blaenau, gyda gobeith ar gyfer y dyfodol. Gyda'n gilydd rydyn ni'n rhoi pobl wrth galon popeth am nawn. Mewn ysbytau, gofal sylfaenol y stryd fawr, mewn cymunedau ac yn eich cartref eich hun, mae'n staff yma i chi. I'r rhai sydd ag anghenion corfforol, iechyd meddwl neu anableddau dysgu, o'r ifanc iawn i bobl hŷn a phawb yn y canol, rydych chi'n bwysig i ni. Rydym yn darparu mwy o lawdriniaeth wedi chynllunio drwy feithrin yn gallu a gweithio mewn gwahanol ffyrdd. Cysylltu a chefnogi'r rhai sydd wedi wynebu aros yn hirach nag y byddai unrhyw un ohonom yn dymuno trwy gyflwyno gwasanaeth rester aros. Darparu clinig diagnostig un stop i wneud diagnosis o bobl a allai fod â chanser. Adeiladu gofal o amgylch hawliau plant ar hyn sy'n bwysicaf iddynt. Trialu ffyrdd newydd o ofalu am bobl fregus sydd angen gofal bris a ceisio gwella eich profiad cyffredinol gyda ni. Rydym yn gyfeithiw gyda'n gilydd i fod y gorau a gochlyn fwyd. Mae ein perthnasoedd yn bwysig, rhwng cleifion, teuluoedd a gofalwyr, cyflogedig a di-dal, rhwng staff a themau a rhwng gwahanol sefydliadau sy'n ymwneud ag iechyd a gofal. Dyma sut rydym yn adeiladu cymunedau cryfach iachach. Ymhlith y rai rydym yn gweithio gyda nhw, cysylltwyr cymunedol neu ragnodwyr cymdeithasol, i helpu gysylltu pobl a gweithgareddau ar gyfer lles a gwell iechyd. Ein cymunedau lleiafrifoedd ethnig drwy'r tîm allgymorth datblygu cymunedol, Fideo newydd. Cydweithwyr yn y gwasanaeth ambulans a'r gynllun peilot y cyntaf yng Nghymru i dderbyn cleifion yn uniongyrchol ac yn gyflymach i un o'n unedau gofal bris ar yr un diwrnod. Ac mae ein staff yn anhygoel. Mae'n dwi wedi ennill dwsinau o bred tîm ac unigol am y gwelliannau maen nhw wedi gwneud i ganlyniadau neu brofiadau iechyd a gofal pobl. Ein gwaith ni yw gofalu amdanyn nhw. Rydym yn darparu cyfleoedd hyfforddi newydd mewn gwasanaethau clinigol ac anghunigol, rhoi cyfleoedd newydd i staff a denu staff newydd. Gwella'n cefnogaeth i'r rhai yr effeithir arnynt gan salwch neu orflino gan gynnwys ein eco encilion newydd. Cefnogi tîmau a'n sefydliad i fod yn fan lle mae pawb yn cael mwy o ddiwrnodau da yn y gwaith. Gyda'n gilydd, rydym yn anelu at ddarparu a ddatblygu gwasanaethau ragorol. Yn ystod y flwyddyn, rydyn ni wedi croesawu rhai datblygiadau newydd cyffroes. Sganiwr MRI newydd o radd flaenaf yn ysbyty Llwynhelig. 2 theatr llawdriniaeth newydd yn ysbyty Tywysog Philip. Canolfan ymchwil glinigol newydd a ward famolaeth gwerth miliynau o bunnoedd yn ysbyty Glangwili. A lansiodd ein tîm elusennau iechyd a pêl codi arian ar gyfer uned ddydd chemotherapi bwrpasol yn ysbyty Bronglais. Rydyn ni'n ymdrechu i sicrhau gwelliant parhaus. Mae ein gwyddonwyr data yn gweithio gyda'n tîmau gweithredol i ddarparu gwybodaeth ar rhagolygon amser real a all ein helpu i wella. Gall rhai o'n fferyllwyr cymunedol ddarparu gwrthfi o tigau i drin heintiau'r llwybr wrinol ar gyfer menywod nad ydynt yn feichiog rhwng 16 a 64 oed, heb weld meddyg teulu. Rydym wedi gweld ehangiad enfawr yn yr hyn y gallwn ni gynnig drwy wasanaethau digidol, o lwyfannau ar-lein sy'n eich cysylltu a'ch clinigydd heb fod angen teithio, i ddyfeisiau monitro cartref a allgadw golwg ar eich ystadegau hanfodol i sicrhau eich bod yn iach. Gyda'n gilydd rydym yn eisiau iechyd a lles gorau ein cymunedau. Rydyn ni'n ceisio mwy na biliwn o bunnoedd o fuddsoddiad mewn iechyd yn ein hardal gan gynnwys yn yr ysbytau presennol, hybiau cymunedol newydd ac ar gyfer ysbyty gofal bris a gofal wedi gynllunio newydd yn y de. Ein gweledigaeth yw symud o wasanaeth sy'n trin salwch i un sy'n hefyd yn cadw pobl yn iach ac yn darparu cymaint o ofal a phosib yn nes at adre. Rydyn ni'n gweithio gyda'n staff, partneriaid a chymunedau ac yn sicrhau bod eu llais a'i mewnbwn yn rhan o'r hyn a wnawn. Mae yna ystod eang o waith i wella iechyd y boblogaeth gan gynnwys
Prosiect peilot i roi chwistrell i swyddogion heddlu dyfod Powys a all helpu achub bywydau pobl sy'n cymryd gorddws. Darparu gwasanaeth Covid hir pwrpasol i roi'r wybodaeth ar sgiliau bobl reoli eu hadsefydliad parhaus gyda chymorth gan wahanol weithwyr proffesiynol. Cefnogi cleifion i fyw bywydau iach trwy gynlluniau fel yr hyfforddwr iechyd. Gyda'n gilydd, rydym darparu gofal diogel, gynaliadwy, hygyrch a caredig. Dyma'r egwyddorion yr ydym yn ei defnyddio i ddarparu a dylunio ein gwasanaethau a chymorth i'n pobl. Rydyn ni'n darparu gwasanaeth nyrsio newydd gyda Dementia UK, gan ddarparu arweiniad ac atebion ymarferol i bobl sy'n byw gyda dementia a'i gofalwyr. Cefnogi pobl feichiog a rhai sydd y babanod ifanc gyda iechyd meddwl, trwles emosiynol, bondio ac ymlyniad, a sgiliau ymarferol a diogelwch eraill. Helpu mwy o blant trwy chwarae, megis darparu byrddau cyfathrebu dwyieithog gan ddefnyddio symbolau i gefnogi cynwysoldeb mewn mannau chwarae cymunedol. Lleihau'r risg o dderbyniadau i'r ysbyty drwy ddarparu cymorth y tu allan i'r ysbyty megis y gwasanaeth cwtch sy'n darparu gofal cartre lefel isel i bobl, gan gynnwys paratoi prydau bwyd ac awgrymiadau meddyginiaeth a meithrin i sgiliau hunanofal. Gyda'n gilydd, rydym yn gwneud defnydd cynaliadwy o adnoddau. Rydyn ni am wneud y defnydd gorau o'r holl adnoddau sy'n gennym a lleihau ein effaith ar yr amgylchedd, gan amddiffyn a meithrin ein cymunedau yn eu hystyr ehangaf. Ein bod yn wynebu galw uchel a gwasanaethau cymorth sy'n fregus, rydyn ni'n gweithio i sicrhau gwerth da ac osgoi diriwiad yn ein sefyllfa ariannol. Rydyn ni'n gweithio ar ddarparu mwy o werth cymdeithasol drwy'n prosesau prynu a chaffael. Ein nod yw defnyddio sgiliau, galluoedd, cadw'n gyflenwi a photensial recrwtio ein cyflenwyr i gael effaith gadarnhaol ar ein cymunedau. Rydym ar y llwybr i ddatgarboneiddio, gosod paneli solar a phorthladdoedd ceir yn rhai o'n ysbytau a datblygu fferm solar yn ein pencadlys. It's perhaps only by looking back that we can fully appreciate how far we've come. The adversity we faced may not be over yet, but we have learnt, we've grown, and we've come together. And actually it's by coming together that we will build a healthier Mid and West Wales. A gall pob un ohonom chwarae ein rhan.